Namaskaram. We meet once again. Yesterday I had shared the 32 names of Goddess Durga. This video is about the 12 names of Goddess Varahi. These 12 names, when chanted or listened to with utmost faith and devotion, it appeases Goddess Varahi. So let us begin. Shri Gurubhyo Namaha. Shri Matre Namaha. Hayagriva Uvacha Shrunu dvadasha namani tasya devya ghatodbhava yada karnana matrena prasanna sa bhavishyati panchami dandanatha cha sanketa samayeshwari तथा समय संकेता वाराही पोत्रिणी शिवा वार्ताली च महासेना व्याज्ञा चक्रेश्वरी तथा अरिग्नी चेति संप्रोक्तं नाम द्वादशकं मुने नाम द्वादशकाभिख्य वज्रपञ्जरमध्यगः संकटे दुःखमाप्नोति न कदाचन मानवः एतैर्नामभिरभ्रस्थाः संकेतां बहुतुष्टुवुः तेषाम् अनुग्रहार्थाय प्रचचाल च सा पुनः। श्रीब्रह्माण्डपुराणे ललितोपाख्याने सप्तदशोऽध्यायः। श्रीवाराही द्वादशनामस्तोत्रम्। श्रीजगदम्बार्पणमस्तु।